Lugaa Sou 2 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Lugaa Sou 2 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Ih hnoi nyei yietc norm hoc-dauh yie gorngv nyei nor, mbuo mienh waac deix baav mv benx gorngv, mv baac zien-zien nor horpc zuqc nyei. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux mbuo mienh nyei waac gorngv daic hnyouv nqaai aqv. Yie daic hnyouv nqaai aqv. Mbuo laanh laanh mienh haih gorngv naaiv nyei fai? Se gorngv yie daic nor, yie daic duqv hnyouv nqaai aqv. Mbuo hnangv nor haih daic duqv hnyouv nqaai. Ih hnoi mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou maaih laanh mienh ninh gorngv oc, ninh daic nor ninh hnyouv nqaai aqv. Weic zuqc buatc biei nyungc jauv oc, ninh daic hnyouv nqaai. Hnangv nor ih ndorm mbuo hoqc taux naaic nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo hnangv nor daic hnyouv nqaai fai gorngv mbuo baengh orn nyei guei seix. Sou 21 yiemc Lugaa Sou 2 zaang ninh hnangv nor gorngv, Yesu cuotv seix daaih buangv 8 hnoi wuov hnoi, taux ziangh hoc tengx ninh jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo ziouc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv norm mbuox Maa^li^yaa maiv gaengh maaih sin wuov zanc, fin-mienh tengx cuotv ziangx aqv. Ei jienv Mose nyei leiz-latc, Maa^li^yaa saax uix nyei hnoi-nyieqc taux, Yosepv caux Maa^li^yaa ziouc dorh Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh fungx bun Ziouv. Ei Ziouv nyei leiz-latc fiev jienv gorngv, haaix dauh yungz duqv dauh dorn, oix zuqc fungx bun Ziouv. Ninh mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei leiz-latc dorh ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv hnangv naaic, yietc doix norqc nqo fai i norm baeqc gopv lunx. Mv deix naaiv jiez gorn bun mbuo hiuv duqv taux eix leiz oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei yiem 25 yiemc taux 35 yiemc. Ninh gorngv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maaih laanh mienh, mbuox heuc Se^me^on. Ninh zoux kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Ninh zuov jienv Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh. Singx Lingh yaac caux ninh yiem. Singx Lingh bun ninh hiuv duqv ninh zuov taux duqv buatc Ziouv laengz bun wuov dauh Giduc cingx daaih daic, cingx daaih haih daic. Singx Lingh dorh Se^me^on bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yosepv caux Maa^li^yaa yaac dorh Yesu bieqc mingh, oix ei jienv leiz-latc zoux. Si^me^on ziouc hopv jienv Yesu ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih laengz nyei waac meih zoux ziangx aqv. Ih zanc bun yie, meih nyei bou, baengh orn nyei guei seix aqv, fai gorngv daic hnyouv nqaai aqv. Weic zuqc yie ganh nyei m'zing duqv buatc liuz meih nyei njoux en, dongh meih dorng jienv maanc fingx mienh liuc leiz ziangx nyei njoux en. Naaiv dauh gu'nguaaz zoux njang bun ganh fingx mienh hiuv duqv meih nyei eix, yaac bun mienh taaih meih nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Gu'nguaaz nyei diex maac, ninh gorngv gu'nguaaz nyei diex maac mbuoqc horngh haic. Si^me^on hnangv naaic nor gorngv gu'nguaaz nyei jauv-louc. Si^me^on buang waac bun ninh mbuo, aengx mbuox Yesu nyei maa, Maa^li^yaa, Tin-Hungh ginv naaiv dauh gu'nguaaz daaih bun I^saa^laa^en Mienh camv nyei zuqc mietc, bun camv nyei duqv njoux. Ninh mbuo oix benx norm jangx-hoc bun, mv baac maaih mienh camv nyei oix daanh ninh, bun ninh mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv biux mengh cuotv daaih. Meih oix buangh zuqc nzauh hnangv zuqc nzuqc ndaauv baqv jienv meih nyei mba'nziu wuov nor. Mv gaengh cuotv hnangv oc, Si^me^on gorngv ndaangc mbuox Maa^li^yaa mi'aqv. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh gorngv taux daic hnyouv nqaai aqv. Mbuo hnangv nor daic hnyouv nqaai oc. Yie sienx gorngv yietc nyungc dongh mbuo yietc zungv mienh fai gorngv mbuo laanh laanh mienh oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih gorngv gorngv ndaangc mbuo guei seix fai ndaangc mbuo daic naaic, mbuo gorngv mbuo duqv zipv Yesu fai duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en nor, mbuo laanh laanh mienh haih gorngv gorngv mbuo haih daic hnyouv nqaai nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh, zipv liuz Tin-Hungh nyei njoux en fai sienx liuz Yesu, mbuo haih hnangv Si^me^on gorngv. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh gorngv mbuox ninh gorngv, Ziouv aah! Meih laengz nyei waac meih zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc bun yie, meih nyei bou, baengh orn nyei guei seix fai gorngv baengh orn nyei daic aqv. Yie daic yie hnyouv nqaai aqv. Yie haiz maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daic nor ninh mbuo hnyouv mv nqaai. Maaih deix gorngv daic ninh mbuo weic naaiv weic naaiv se daaih haih hnyouv nqaai. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux biei diuc jauv oc, weic haaix nyungc mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai. Fai gorngv oc, mbuo daic hnyouv nqaai, mbuo haih fai mbuo guei seix oc, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnangv naaiv daic duqv hnyouv nqaai oc, weic zuqc mbuo nzuonx seix fai mbuo daic oc, naaic se mv zeiz gorngv ziangx hnangv jiex daaih mbuo hoqc nor. Mbuo nzuonx seix fai mbuo guei seix fai mbuo daic naaic, maaih eix leiz gorngv mbuo duqv bungx nqoi, duqv bungx nqoi yiem norm sin oc, lingh wuonh duqv bungx nqoi yiem norm sin, zuqc ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc, zuqc hoic sic, zuqc kouv, zuqc maaih ziex nyungc mv orn-lorqc nyei jauv, zuqc ziex nyungc hoic nyei jauv, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien njien-youh nyei dorngx, mbuo duqv bungx nqoi yiem naaic aqv. Mbuo duqv caux Yesu yietc liuz yiem aqv. Mbuo naaiv gengh benx longx nyei sic, mbuo haih hnyouv nqaai nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ganh nyei maengc, Mbuo haih gorngv nyei fai oc? Yie haih gorngv, yie daic nor hnyouv nqaai aqv. Ih zanc nor yie daic nor hnyouv nqaai oc. Se gorngv mbuo buatc fu'jueiv lunx nyei ziangh hoc nor gorngv, o, yie daic nor mv haih hnyouv nqaai. Se gorngv mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung hlo daaih fu'jueiv, se gorngv yie mv duqv niouv jiex cie nor daic haih jangx hnyouv mv nqaai. Fai yie mv duqv zoux haaix nyungc nor haih daic haih jangx hnyouv mv nqaai. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo haih gorngv oc, se gorngv mbuo daic nor mbuo hnyouv nqaai fai mbuo haih maaih baengh orn nyei guei seix hnangv Si^me^on haih gorngv wuov nor, weic zuqc da'yietv oc, biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux Singx Lingh dorh ninh nyei mienh. Ninh oix zuqc benx Singx Lingh dorh nyei mienh. Da'nyeic oix zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei mienh. Da'faam nyungc oc, muangx Ziouv nyei waac caux ei Ziouv nyei eix nyei mienh. Da'feix oc, ninh duqv buatc caux duqv zipv njoux en nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo haih gorngv yiem ninh mbuo maengc oc, gorngv, yie guei seix nor, yie maaih baengh orn nyei guei seix. Yie daic hnyouv nqaai aqv, weic zuqc Singx Lingh nyei seix zaangc naaiv Singx Lingh dorh jienv nyei maengc. Yie yaac ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac yiem nyei maengc. Mv daan naaiv, yie yaac muangx Ziouv nyei eix yiem nyei maengc. Yie yaac buatc Tin-Hungh nyei njoux en fai duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en yiem yie nyei maengc. Mbuo se gorngv mbuo hnangv nor duqv oc, mbuo haih gorngv oc, mbuo daic mbuo yaac hnyouv nqaai aqv. Se gorngv mbuo hnangv Si^me^on nor zoux, mbuo mangc muonc deix ninh hnangv nor zoux oc. Da'yietv nyungc ninh zoux oc, Si^me^on gorngv ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc da'yietv nyungc ninh gorngv taux weic zuqc ninh, Singx Lingh dorh ninh nyei mienh. Weic haaix nor Singx Lingh dorh ninh nyei mienh oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv ei Singx Lingh dorh nyei mienh se benx Giduc nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Singx Lingh, Ging-Sou ninh gorngv, yie mbuo jangx mbuo doqc ninh gorngv Singx Lingh yaac caux Si^me^on yiem. Lugaa Sou da'2 zaang 25 yiemc. Mv daan hnangv oc, Singx Lingh yaac dorh Si^me^on bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Maaih eix leiz gorngv Si^me^on naaic ninh mv zeiz yietc dauh sai mienh fai haaix nyungc, ninh pou-tong nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh weic zuqc ninh ziepc zuoqv nyei mienh oc. Liuz doix jienv wuov Yesu nyei maa wuov dorh ninh mingh taux wuov, ninh yaac Tin-Hungh dorh ninh bieqc taux buangh zuqc ninh mbuo. Mv baac ih zanc Ging-Sou ninh gorngv, ih gitv lungh ndiev ih zanc ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv yaac duqv Singx Lingh dorh. Weic benx mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh mbuo Singx Lingh dorh nyei mienh maaih eix leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh, zipv Yesu nyei mienh fai Singx Lingh dorh nyei mienh. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev oc, yiem Lomaa Sou da'8 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc ziouc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv maaih Giduc, haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Maaih eix leiz gorngv se gorngv mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai mienh, mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, maaih eix leiz gorngv meih mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maiv maaih Singx Lingh dorh, wuov dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh. Da'1 Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc ninh gorngv, mbuo maiv hiuv fai oc, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei singx dinc. Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ih zanc zungv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. So naaiv naaic mbuo daic hnyouv nqaai mienh weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Maaih Singx Lingh dorh nyei mienh maaih eix leiz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Se gorngv haaix dauh mv maaih Singx Lingh dorh deix oc, mv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh benx Tin-Hungh naamh nyouz, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Weic naaiv Gaa^laa^tie Sou Baulo gorngv, mbuo kaux Singx Lingh ziangh jienv ziouc oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 25 yiemc oc, ninh gorngv, bun Singx Lingh zanc-zanc dorh fai dorh jienv mingh. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv bun Singx Lingh dorh nyei mienh, maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ei Ziouv nyei waac mienh, mbuo muangx Ziouv nyei eix nyei mienh, mbuo mv daaih gorngv duqv njoux nyei mienh hnangv. Mbuo mbuoqc ninh nyei waac norm-norm ziangh hoc mbuoqc jienv mingh wuov douc, mv zeiz gorngv mbuoqc nzunc hnangv, mv baac mbuoqc jienv mingh wuov douc, ei jienv mingh wuov douc. Yesu ganh benx oc, baamh mienh nyei ziangh hoc wuov, ninh yaac zoux nyungc zeiv bun mbuo, ninh bun Singx Lingh dorh ninh ei jienv Die nyei za'eix zoux. Zorqv mbuo buatc yiem Matv^tai Sou da'4 zaang da'1 yiemc wuov, Yesu jiex liuz wuom nyei leiz, Singx Lingh ziouc dorh jienv ninh mingh deic-bung-huaang. Se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, mbuo ziouc haih gorngv mbuo daic nor hnyouv nqaai fai gorngv mbuo baengh orn nyei guei seix, weic zuqc mbuo daic nyei ziangh hoc fai qiex dangx nyei ziangh hoc, mbuo nyei sin leih lingh wuonh nyei ziangh hoc, mbuo duqv suiv mingh yiem tin-dorngh, duqv suiv mingh siang-dorngx. Zuov taux Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc aengx dorh jienv mbuo lingh wuonh njiec daaih, bun mbuo nyei sin dorh biopv njiec ndau nyei aengx goiv yienc daaih aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh. So mbuo gengh haih gorngv oc, mbuo daic naaic hnyouv nqaai weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Yaac hnangv Si^me^on gorngv nor, da'nyeic nyungc, Si^me^on gorngv ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei eix leiz, fai ninh benx ei jienv Ging-Sou njaaux nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Si^me^on ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Ninh gorngv ninh zoux kuv mienh gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo doqc jiez gorn wuov yiem 25 yiemc wuov, ninh gorngv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maaih laanh mienh mbuox heuc Si^me^on. Ninh zoux kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo haih daic hnyouv nqaai nyei mienh weic zuqc mbuo gan longx Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh. Mv daan hnangv, ninh gorngv Singx Lingh bun ninh hiuv duqv. Mbuo mangc ninh gorngv, mv daan gorngv ninh gan longx Tin-Hungh nyei leiz hnangv, mv baac Singx Lingh bun ninh hiuv duqv. Ninh zuov taux ninh, Tin-Hungh gorngv, Singx Lingh gorngv mbuox ninh, meih mv gaengh zuqc daic zuov taux meih duqv buatc Yesu Giduc. Ziouv laengz nyei waac, ninh sienx dongh Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Ninh zuov taux, mv gunv ninh gox nzengc, ninh zuov taux Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh duqv buatc Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac laengz cuotv daaih, buatc njoux en, buatc Yesu Giduc. Ninh gorngv, yie daic maaih baengh orn aqv. Mbuo Tin-Hungh ih zanc ninh laengz ziex nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh laengz jienv gorngv ninh mingh liuc leiz ziangh dorngx nqa'haav ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov naaic nyei fai? Mbuo sienx nyei fai? Mbuo ei ninh njaaux nyei waac zoux nyei fai oc? Hnangv Si^me^on gorngv nor, ninh daic hnyouv nqaai nyei mienh weic zuqc ninh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou Singx Lingh laengz bun ninh gorngv hnangv nor, ninh gengh ei jienv naaic zuov. Mbuo jangx duqv hnangv Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang yaac fih hnangv nyei, ninh gorngv, oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux meih mbuo nyei zien leiz, maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev fienx njaaux meih mbuo. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 15 yiemc. Ninh gorngv nyei leiz nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic, ziex nzunc mbuo, ziex nyungc mbuo oix zuqc buangh. Mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv weic zuqc haaix nyungc hnangv nor cuotv daaih, mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, zuov jienv dongh Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo haih kaux duqv wuonv naaic. Se gorngv mbuo zoux nyungc mienh nor, mbuo haih gorngv mbuo daic hnyouv nqaai aqv, weic zuqc nyungc-nyungc Tin-Hungh mbuox yie nyei, yie ei jienv zoux. Mv daan hnangv, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc daic hnyouv nqaai, fai mbuo oix zuqc oc goux longx. Ging-Sou yiem Tidatc Sou 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv, mbuo laanh laanh mienh oix zuqc daic hnyouv nqaai fai oix zuqc goux longx, kaux duqv wuonv nyei zien doz. Dongh doic mienh oc, ninh gorngv dongh doix mienh njaaux nyei zien leiz zien doz. Hnangv naaic ninh haiz longc zien doz-leiz kuinx mienh yaac haih biux mengh bun ngaengc zien doz-leiz nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc. Ninh gorngv meih mbuo mv daan gorngv zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo zuqc sienx wuonv weic haaix nyungc oc? Weic zuqc haih benx doix-dekc bun mienh dongh gorngv. Dongh mienh doix-dekc Tin-Hungh waac buatc mbuo sienx wuonv, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic hnangv nor zoux. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo laanh laanh mienh duqv Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo, weic zuqc Singx Lingh njaaux taux mbuo oc. Mbuo duqv Singx Lingh njaaux taux mbuo, duqv mienh njaaux taux mbuo, duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc ginv benx Ging-Sou, ei Ging-Sou njaaux nyei mienh. Se gorngv mbuo ginv hnangv Simon ginv nor, ninh ginv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh zoux kuv mienh, gan longx Tin-Hungh nyei leiz, ninh yaac muangx Singx Lingh gorngv mbuox ninh nyei waac. Ninh ziouc haih gorngv oc, Yie daic hnyouv nqaai aqv. Yie baengh orn nyei guei seix aqv. Mbuo buatc nyei oc, bun Singx Lingh dorh nyei mienh, ei Ging-Sou nyei mienh. Da'faam nyungc oc, Si^me^on gorngv daic hnyouv nqaai. Ninh daic hnyouv nqaai weic zuqc ninh ei Ziouv nyei eix nyei mienh, ei Ziouv nyei za'eix nyei mienh. Si^me^on ninh mbenc jienv hnyouv zuov jienv Tin-Hungh njoux en nyei mienh fai njoux I^saa^laa^en Mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem 2 zaang 25 yiemc wuov, ninh maaih eix leiz gorngv ninh mbenc jienv ninh hnyouv zuov jienv Yesu daaih nyei ziangh hoc, Yesu daaih njoux mbuo nyei hnoi. Ninh zuov jienv naaic. Yesu ninh laengz jienv gorngv, ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Se gorngv maaih ninh mv gorngv mbuox mbuo, maaih ninh mingh liuc leiz ziangx, taux ziangh hoc ninh daaih dorh mbuo, heuc mbuo yiem naaiv mv dungx namx hnyouv, yiem mbuo nyei ziangh hoc mbuo zuqc zoux ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo hnamv ninh nyei mienh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo zuqc mbungh jienv hnyouv, zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc ninh daaih dorh mbuo nyei hnoi mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv oc, mbuo yiem seix zaangc mbuo zuqc ei jienv ninh nyei za'eix zoux, zuov taux ninh aengx daaih nyei hnoi. Da'yietv jiex nzunc ninh daaih oc, ninh daaih taux njoux mbuo. Da'nyeic nzunc ninh daaih taux, ninh daaih dorh mbuo. Weic naaiv Yesu ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh ganh zoux nyungc zeiv oc. Ninh ganh zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv ninh ei jienv Zaangc Diex za'eix. Corc mbuo doqc Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 8 yiemc ninh gorngv oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yesu ganh yaac laengz zoux faix muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Maaih eix leiz gorngv Yesu ganh ninh ei jienv Zaangc Diex za'eix zoux. Mbuo doqc taux Yo^han Sou ziex norm dorngx oc, ninh gorngv mv zeiz ninh ganh za'eix, mv baac horpc Die za'eix, ninh ei Die za'eix zoux. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, mbuo haih daic duqv hnyouv nqaai mienh weic zuqc mbuo haih gorngv gorngv mbuo ei jienv Zaangc Diex za'eix zoux. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv taux ninh njaaux ninh sai-gorx mbuo haih daux gaux, ninh gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei jienv meih nyei za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih za'eix cuotv wuov nor. Ninh njaaux taux ninh sai-gorx mbuo daux gaux naaic, yietc nyungc daux gaux naaic hnangv nor, bun nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix, bun mbuo zoux nyei sic ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Baulo yaac gorngv, ninh gorngv, oix zuqc hnangv naaiv nor zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc. Hnangv nor zuov, yiem mbuo nyei maengc mbuo zuov jienv yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo zoux ei jienv Ziouv za'eix mingh, zoux ei jienv Ziouv za'eix mingh, mbungh jienv hnyouv, ging jienv hnyouv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mangc jienv gorngv haaix zanc Yesu daaih. Hnangv Si^me^on gorngv nor, yie mv hiuv duqv haaix zanc njoux en daaih, mv baac ninh ging jienv hnyouv, cuotv taux daaih bieqc hnangv ninh ziouc mingh bieqc duqv buangh aqv. Ninh ging jienv hnyouv, mbungh jienv hnyouv. Mbuo haih gorngv yie daic hnyouv nqaai fai baengh orn nyei guei seix. Se gorngv mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, fai gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, fai gorngv mbuo ei jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux nyei mienh, fai mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zuov jienv Yesu aengx daaih wuov hnoi nyei mienh. Mbuo haih gorngv, se gorngv Yesu daaih wuov hnoi mbuo mv gaengh nzuonx seix mienh oc, nor mbuo haih duqv goiv yienc mingh buangh ninh. Fai gorngv mbuo nzuonx seix mienh, ninh dorh jienv mbuo lingh wuonh nzuonx, mbuo nyei sin haih duqv goiv yienc daaih buoqc gapv mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo doqc Fi^lipv^poi Sou jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux naaic oc. Da'feix nyungc oc, mbuo haih hnangv Simon gorngv nor daic hnyouv nqaai aqv. Mbuo haih daic hnyouv nqaai aqv, weic zuqc mbuo duqv buatc fai duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei njoux en fai duqv zipv liuz Yesu Giduc, benx Yesu nyei mienh, fai mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx Yesu. Simeon gorngv ninh daic hnyouv nqaai fai baengh orn aqv. Weic zuqc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv zoux hnyouv ninh daic hnyouv nqaai, daic zoux hnyouv ninh daic maaih baengh orn aqv. Ninh gorngv yiem 2 zaang 3 yiemc Lugaa Sou ninh gorngv, weic zuqc yie ganh nyei m'zing duqv buatc liuz meih nyei njoux en. Mv zeiz gorngv yie haiz oc, mv baac yie ganh duqv buatc liuz. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh oc, mv zeiz gorngv mienh sienx, yie caux jienv mienh sienx fai mienh gorngv mbuox yie, yie ganh haiz hnangv caux jienv fai. Mbuo ganh oix zuqc dingc hnyouv, mbuo ganh zuqc longc nza'baengx nyiemc, mbuo ganh zuqc longc mbuo ganh hnyouv sienx. Yesu oc, gorngv ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Njoux en nor, ninh gorngv taux ninh ganh m'zing duqv buatc njoux en, duqv buatc Yesu, njoux en naaic yiem Yesu. Weic zuqc Yesu ganh gorngv, cuotv liuz Yesu, yiem Gong-Zoh Sou ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc gorngv, mbuo mv haih zoux haaix nyungc haih duqv njoux. Njoux en naaic se yiem Yesu Giduc hnangv. Yesu ganh yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu oc, mbuo mv maaih ganh diuh jauv. Mbuo haih duqv zipv njoux en fai haih duqv buatc njoux en weic zuqc mbuo zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Baulo gorngv oc, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx oc, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx daaih fingx-fingx Janx. Lomaa Sou 1 zaang 16 yiemc. Kuv fienx se Tin-Hungh nyei qaqv. Kuv fienx se Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh panh nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong div mbuo nyei yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo longc nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux hnangv Ging-Sou gorngv nor. Weic naaiv yie oix naaic gaax mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo duqv zipv liuz Ziouv nyei njoux en mi'aqv fai? Se gorngv duqv zipv liuz Ziouv njoux en oc, weic zuqc mbuo longc mbuo nyei hnyouv sienx fai longc mbuo nyei nza'baengx nyiemc longc mbuo hnyouv sienx liuz aqv, mbuo duqv zipv liuz nor, mbuo hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv zipv nyei mienh, mbuo zuqc zipv Yesu njoux en oc. Da'yietv, se gorngv duqv zipv nyei njoux en nyei mienh nor, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, yie hnangv nor ziangh. Weic mbuo duqv buatc fai duqv zipv liuz njoux en nyei mienh, mbuo haih gorngv mbuo daic hnyouv nqaai aqv, weic zuqc mbuo daic mbuo duqv bungx nqoi yiem naaiv seix zaangc, fai mbuo mv zuqc hoic nyei jauv, mv zuqc diev nyei jauv hoic aqv. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei. Mv baac mbuo hnangv nor ziangh yiem naaiv dongh mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux oc. Bun mbuo mangc taux Si^me^on nyei nyungc zeiv oc. Si^me^on nyei mbuox naaic maaih eix leiz gorngv Ziouv haiz. Ninh nyei mbuox nyei eix leiz gorngv Ziouv haiz oc. Ninh nyei maengc benx yietc nyungc nyungc zeiv gorngv taux mbuox mbuo gorngv oc, Ziouv haiz ninh. Ninh nyei maengc ninh ziangh oc, ninh buatc mv daan gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en. Ninh duqv buatc Yesu Giduc, duqv zipv njoux en, duqv ziangh nyei maengc dongh daic ninh haih gorngv gorngv ninh hnyouv nqaai. Weic zuqc ninh gorngv ninh daic ninh hnyouv nqaai fai ninh duqv, weic zuqc ninh gorngv baengh orn nyei nzuonx seix fai guei seix oc, weic zuqc ninh duqv Singx Lingh dorh ninh, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun ninh. Ninh daic ninh yaac duqv buatc Tin-Hungh, buatc Yesu Giduc, ninh ziouc duqv buatc liuz ninh ziouc daic hnyouv nqaai aqv. Ndaangc ninh guei seix oc, Tin-Hungh laengz nyei waac Tin-Hungh gengh ei jienv naaic cuotv. Ih hnoi oc, Yesu yaac hoqc mbuo fih hnangv nyei. Yesu heuc mbuo zuov jienv ninh. Ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx ninh zuov jienv ninh, mv lauh ninh daaih dorh mbuo. Mbuo zuqc mbenc jienv, mbuo zuqc mbungh jienv hnyouv, oix zuqc zuov jienv ninh aengx daaih nyei hnoi. Mbuo hnangv haaix nor ging jienv hnyouv, hnangv nor zuov jienv ninh, dongh ninh daaih da'nyeic wuov nzunc. Mv daan gorngv Si^me^on gorngv ninh daic ninh hnyouv nqaai hnangv oc, ninh yaac ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh duqv buatc Yesu oc, ninh duqv buatc liuz njoux en, ninh duqv zipv Yesu oc, yiem ninh nyei maengc. Ninh daic ninh hnyouv nqaai aqv. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo gengh hnyouv nqaai oc. Zorngv mbuo haih hnangv nor, mbuo zuqc hnoi nor mbuo oix hnangv nor ziangh yiem mbuo seix zaangc oc. Mbuo haih hnyouv nqaai nyei fai daic, mbuo haih baengh orn nyei nzuonx seix fai oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc ziangh buangv, zuqc ziangh weic zuqc mbuo zuov jienv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh daaih oc. Mv baac Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc mbungh jienv hnangv dauh Si^me^on nor maaih qangx duqv mingh buangh. Nor mbuo haih daic, haih maaih baengh orn, haih daic duqv hnyouv nqaai. Se gorngv mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo longc nza'baengx nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu. Liuz mbuo ziangh mbuo nyei seix zaangc, mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv daan hnangv, mbuo yaac bun Singx Lingh dorh mbuo, mbuo yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo. Mbuo hnangv nor nyei mienh oc, mbuo haaix zanc nzuonx seix, haaix zanc guei seix, haaix zanc daic, mbuo yaac hnyouv nqaai aqv. Weic naaiv mbuo haih gorngv oc, mbuo daic hnyouv nqaai aqv. Mv zeiz gorngv maaih diuc nyungc, mv baac naaiv zien daic hnyouv nqaai hnangv naaiv. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Liuz dangh oc, mbuo mv daan gorngv mbuo zaah mbuo nyei maengc hnangv, mbuo hnamv gaax oc, mbuo gengh hnyouv nqaai fai se gorngv ih zanc nor hoc mbuo mv maaih qiex nor, fai gorngv yie nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh oix yie zoux nyei, yie zoux ziangx mi'aqv, yie hnyouv nqaai fai? Maaih mienh camv nyei nzuonx seix ninh gorngv, Ov, dauh mienh naaic, Tin-Hungh bun ninh zoux nyei gong zoux ziangx mi'aqv, ninh se daic. Maaih deix zeiz hnangv nor nyei oc, maaih deix mv zeiz. Maaih deix Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, mv ei Tin-Hungh lingc zoux, mv ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Ziangh ninh nyei seix oc, ziangh weic ninh ganh hnangv. Nzuonx seix mv baac mienh dorh naaic daaih gorngv maaih nyei. Maaih deix gengh oc, mbuo oix mienh gorngv deix gengh zien nyei mbuo maengc, gorngv mv laanh mienh gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Singx Lingh dorh ninh, ninh yaac ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en daaih, ninh gengh hnangv nor ziangh. Ih zanc ninh gong ziangx, Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Mbuo nzuonx seix mbuo oix mienh gengh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc, gengh hnangv nor gorngv oix zuqc gorngv gengh zien nyei nyungc, mv zeiz gorngv taux hnangv. Wuov zanc mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor haih daic haih maaih hnyouv nqaai nyei, weic zuqc mbuo hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Si^me^on nyei zingh ginx mbuox taux yie mbuo laanh laanh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Laanh laanh mienh yie mbuo zuqc zaah mangc yie mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo hnangv nor ziangh nyei mienh, yie mbuo daic yie mbuo gengh haih hnyouv nqaai, weic zuqc yie mbuo daic yie mbuo ziangh duqv buangv maengc yiem yie naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie mbuo piatv, maaih ziex nzunc yie mbuo pien camv nyei dongh Tin-Hungh oix yie mbuo nyei ziangh, oix yie mbuo zoux nyei sic, oix Ziouv oix yie mbuo nyei eix, dongh yie mbuo ei jienv Ziouv za'eix zoux nyei mienh. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, ih hnoi yie mbuo duqv hoqc taux naaiv, bun yie mbuo laanh laanh mienh nzuonx mingh, bun ninh mbuo maengc mv gunv lunx gox, ninh mbuo haih maaih coc haih jangx taux. Se gorngv ih zanc nor hoc yie mbuo liemh zeih mv maaih qiex fai ni, yie mbuo maengc yie mbuo gengh ziangh buangv nyei fai? Yie mbuo gengh a'hneiv nyei, baengh orn nyei guei seix fai? Yie mbuo daic yie mbuo gengh buangv hnyouv nyei fai? Baengh orn nyei daic fai? Zaangc Diex, bun yie mbuo ganh naaic taux yie mbuo ganh liuz, yie mbuo ganh hiuv duqv yie mbuo hnyouv nyei. Tov Ziouv haih nuqv taux nyungc-nyungc bun yie mbuo haih goiv yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo eix daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix oc, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo zoux nyei doix-dekc Ziouv, bun yie mbuo haih goiv yienc daaih nyungc-nyungc bun yie mbuo zoux nyei haih doix-diuc Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.